Meuseuoh dak ada? Pilih ruti nyoe. Pakon ruti? Aku neuk pajoh kali plueng tu. Geukheun lé malaikat Jibril, "Adam, kalau kah tem saba biuk bunoe Adam, sungguh kalau kau sabar, roti itu yang datang menjumpaimu." Alhamdulillah. Geucok geupeuék dua lé Nabi Adam, geupeuduek siblah, geugeunton ngon batée, bri plueng siblah. Hai kan? Geunton ngon batée, geupajoh siblah. Watée teungoh geupajoh ruti Nabi Adam, tuwoe Nabi Adam keu Siti Hawa. Kira nyoe teungoh teumaju tuwoe Nabi Adam lewat. Nyang trok tanyoe jinoe. Hai kan? So, mantong. Teuma kai tanyoe rumoh khanuri bang, ya, tanyoe tunggu-tunggu. Tanyoe tunggu-tunggu. Kadang-kadang cit na isi cit, kemudian masak teungoh malam, kan? Nah, inoe. Kadang-kadang tanyoe tunggu duek, baca muda keuneuk teun, hana tijeuet. Awak akan masak, sejuk, kita buat tinggal takut, jangan kalon. Hana teuingat awak nyoe. Nyoe nyang na posisi lagée nyoe bék u até. Bék u até pakon meunyoe ureuëng teungoh deuk bék keu awak laén, meuinong droe itu, droe. Pajan teuingat ni ka teungoh cuki-cuki gigi anu baru teuingat, ah, itu kui gohlom. Ingat baru teuingat ka tinggai bak panah cok tu. Hana peue keu na. Cit ka lagée nyan lagi. Nabi Adam watée geupajoh tuwoe keupada Siti Hawa. Nonton leh, watée ka tuwoe baru teuingat. Hawa pasti keu jadi. Aneh. Itu wajib kan tuwoe tu nyoe Hawa. Lagi mana? Geutanyong lé Jibril. Adam, jih nyang teutinggai nyoe untuk peue? Untuk singoh beungoh. Singoh beungoh hana takam giléng lé. Nyoe takajoh Adam, kalau hana tasimpan Adam, makanan nyan sungguh anak cucumu tak suka menyimpan di kemudian hari. Karena ka tapeuphon simpan-simpan Adam, maka trok bak aneuk cucu gata singoh galak simpan-simpan hareuta. Trok bak tanyoe jinoe kan galak simpan hareuta. Ya kan? Ha, gitu. Tapajoh tapeuteun, sudah simpan dah. Jeuet ngon pupuk masin dah teumaju, pokok ih tasimpan beuna. Ada-ada nyoe, kalau awak nyoe dong lagi ngaji. Pupuk awak nyoe sama ada. Tapi selagi ada, nikmatilah harta itu. Nyoe bang-bang tu mandum nyang ka tuha-tuha, bang. Tigo-go, nikmati. Hana peusimpan dah péng, ha. Hana peusimpan dah. Meunyoe teukeudi na tanoh tanyoe biôh umpama jih geujok lé Allah Taala tanyoe ka. Nyang han item sumayang, bandum tanyoe ingin dak jeuet aneuk tanyoe nyoe beujeuet keu aneuk nyang saleh dan nyang salehah. Sabe tanyoe meudoa, dengan guru-guru kita, kita berdoa. Kadang di rumoh tanyoe juga berdoa, "Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama." Ya Allah, berikanlah kepada kami istri, kalau bagi suami, dan berikanlah kepada kami suami bila kita seorang istri, wa dzurriyyatina, dan keturunan. Jadikanlah istri dan suami, keturunan-keturunan kami, qurrata a'yun, penyejuk jiwa, penentram batin bagi kami, ya Allah. Waj'alna lil muttaqina imama, dan jadikan kami sebagai imam bagi orang-orang yang takut kepada-Mu. Bukankah doa nyoe nyang sabe tameulakée bak Allah ketika kita ingin menutup doa daripada doa-doa tanyoe nyang ka tapanjatkan kepada Allah? Talakée dak jeuet, Bapak. Nyoe na tameulakée, hana bak meunasah, bak masjid, hana bak masjid, kadang di rumah kita meminta, "Ya Allah, ya Tuhanku, neubi keu jeuet, neupeujeuet keu inong kamoe, ya Allah, qurrata a'yun, penyejuk jiwa, penentram batin." Tapi kenapa istri yang kita dapatkan ketika itu kon penentram jiwa, tapi peuhanco pikiran? Itu meumeuhop inong tanyoe ngon tanyoe hana mangat tajép kupi. Man cit ka tabiat tanyoe ureuëng agam nyoe abang lôn tuan ban bandum. Adé, perasaan kita itu terasa hana mangat apabila ureuëng inong teungoh hana mangat ngon tanyoe. Ujoe keu peurasaan. Meunyoe inong tanyoe, tanyoe tawoe u rumoh, ijih tincu babah ibak tanyoe, nyan hana lé, maté rasa tanyoe lakoe. Maté rasa. Peulom tapeugah nyoe iseuôt jih, tapeugah jih iseuôt nyoe. A takheun Z isambong. Nyan jan sapeue ju. Bak warong taduek, tabeue nyum kupi. Cian apa jua. Maka ibu bapak ya, nyoe terutama kakak lôn tuan ban bandum. Ketenangan jiwa kami kakak, ketenangan batin kami, keumangat peurasaan kamoe lakoe nyoe, oh teugantung bak awak nyoe. Meunyoe gét-gét awak nyoe umpama di rumoh ngon kamoe, insya Allah mangat kamoe meumita, lapang até kamoe mangat. Tapi meunyoe teukeudi kamoe jak keureuja dari lam rumoh teubiet jak keureuja, tupah seumula umpama jih. Wak nyoe peuleueh kamoe jak keureuja ngon babah tincu lagée babah baneng. Mama lagée nyan ju ilée tapeugah ilée. Nyan hana mangat kamoe keureuja i rumoh, hana mangat kamoe keureuja bak teumpat keureuja kami. Tak enak perasaan kami. Pula lé dua bak, pula lé meusaboh baréh eunteuk, duek lé balot lé rukok. Pikeran kon bak keureuja, bak nini pelé. Itu kenyataannya. Lagée nyoe kenyataannya. Cuba tanyong bak lakoe tanyoe, woe tanyoe inoe teuk. Ayah, hai. Ilôn meunyoe meuhop-meuhop lôn di rumoh na beda peurasaan tanyoe watée jak keureuja. Teutap na. Tapi meunyoe geuseuôt teungku hana samat, nyan beurati ka maté rasa lakoe tanyoe. Nyan tong tanda ai hana payah-payah tanda. Nyan tong. Tergantung bak awak nyoe. Tapi kalau dengan senyuman kalian melepaskan kami di pagi hari untuk menyongsong rezeki yang Allah letakkan di mana atau bak tempat kerja kamoe, kerja kamoe, sungguh mangat kamoe meukeureuja, seumangat kamoe trok bak teumpat keureuja. Nyoe mak, nyoe lôn kujak u blang ju. Nyang beugöt-göt ayah, hai nyan jak ateueng-ateueng beugöt-göt. Nyang kadang awak hana ipeuduek trieng inan, teuk teungoh kon keunong gaki, luka gaki lôn, oh hai lôn luka-luka gaki tanyoe teutoe. Sayang lôn kalon. Meunyoe model nyoe tapeuleueh lakoe, seumangat trok u blang. Hana hék tu muda ha. Ateueng-ateueng pula. Seumangat, seumangat. Ya. Maka nyoe keuh nyoe bang doa tanyoe sabe. Rabbana hab lana min azwajina. Beujeuet inong tanyoe nyan qurrata a'yun. Dan juga keturunan kita. Tanyoe kakak lagée nyan sida meulakée. Neupeujeuet lakoe kamoe nyan qurratal a'yun, penyejuk jiwa. Menjadi imam bagi kami, ya Allah, agar dia mampu membimbing kami untuk sampai kepada keridhaan-Mu. Kon nyoe harapan tanyoe inong tameukawen ngon sidroe agam? Hana leubeh nyoe, Bapak. Geutem meukawen inong tanyoe ngon tanyoe nyan, Bapak, hana laén tujuan awaknyan dak jeuet, bék sampai awak nyoe deuk. Kemudian kita mau membimbing mereka sampai kepada keridhaan Allah. Kon untuk tapoh inong tanyoe meukawen ngon tanyoe. Oh, beutôi bacut. Geunyoe bangon. Dah 16 tahun, 16 thon lôn jak-jak lagée nyoe. Ilôn cit galak beutôi, tapi ijak ju biôk-biôk geuh nyan. Hana kontrol ijak ju, ka biasa lagée nyan. Maka enteuk meunyoe ijak u barô enteuk kon hana lôn boh yum untuk instruksi daripada awak nyoe. Emang ka biasa lagée nyoe. Jak ju geuh nyoe. Nyoe bibi na ju malam nyoe, bibi na ju. Dah ya? Nyoe peue deungon tapeugah nyoe? Ka tuwoe lôn. Kon teumula ka lheueh. Lagée nyan. Seorang perempuan mau menikah dengan seorang laki-laki, bukankah dia membanggakan, mendambakan kebahagiaan hidup bersamanya? Untuk menjadi seorang imam yang membimbing dia sampai kepada keridhaan Allah. Kon untuk tapoh-poh inong tanyoe, bang. Kon untuk tatikek-tikek keuneng i. Kon untuk tajentet-jentet idong i. Kon nyan. Inong lôn batat teungku. Iji ureuëng inong nyoe manusia, kakak abang. Adek, dia juga mempunyai silap dan salah. Di ketika seorang istri mempunyai silap dan salah, inoe keuh peran kita seorang suami mesti tapilah-pilah. Bék bagah that le. Sabab na seubahagian nyoe lakée meuáh bang, malam nyoe lakée meuáh bang, nyoe lakée meuáh. Na seubahagian lakoe nyoe watée ipoh inong lagée ipoh pancuri. Geuleubak geuleubu. Ayah kah, mak kah, nek kah. Kah woe bak nek kah deh. Iji nek kah meuninggai hôi woe. Bék lagée nyan tapoh inong. Malam agama teungku kon jeuet poh inong teungku, beutôi. Boleh kita memukul istri dengan satu catatan, ghairu mubarrihin, ketiadaan mencederai. Dan poh inong nyoe bang na adab lam Islam. Bukan maknanya Islam mengajarkan kita kekerasan, tidak. Nyoe bék salah surah tanyoe. Meulam agama jeuet poh inong teungku beutôi. Tapi poh inong inan geusetel oleh agama, disetel dalam agama tanyoe. Pukul seorang wanita itu tak boleh pada mukanya, tapi pada bagian lain yang tujuannya kita memukul itu bukan untuk menyakitkan, tapi untuk mendidik seorang istri itu sendiri. Kan untuk tapa, ya na. Nyoe lakée meu'ah meunyoe na keujadian malam nyoe. Kadang na roh keunong tanyoe. Nyoe lakée meu'ah malam nyoe, bang, lakée meu'ah. Nah, ya. Poh nyan bak pèh. Nyang bak beuté. Nyang inan poh ikon poh lagée nyan. Keupeue tainan nyan hamba laén ha? Keupeue tainan nyan inong-inong tanyoe bèk. Makai nyoe ibu-ibu, nyoe meunyoe keuneuk itampa tanyoe lé lakoe tanyoe, kon tanyoe bèk tataju cit ju keunan. Nyoe tanyoe kadang-kadang payah cit tanyoe. Ku, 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 nyoe kutampa keu lé lakoe nyoe ku, ku, itanyoe pih hana tem talo. Peuék sapai bajèe cu, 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 cu bèk. Nyan meunyoe lagèe nyan tanyoe kakak, payah piléh igoe. Meutabu gigoe nyoe na. Kamoe agam nyoe kak, meunyoe teungoh beungèh, meusti kalian tahu. Kamoe agam nyoe kalau teungoh beungèh, paih lagèe keubeue teungoh meu-eu. Kon kamoe keubeue. Lagèe keubeue teungoh meu-eu. Jadi keubeue meunyoe teungoh meu-eu, ujoe linteung keu, ujoe dong ikeue keubeue. Oh hana isè keubeue, teutap ateueh tanyoe meu-eu ju. Lagèe nyoe keu kamoe agam nyoe teungoh beungèh. Apabila kalian mau atrok sedikit ketika kami marah, teuadé kamoe, hana jeuet mumat lé kamoe, ah. Ku, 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 kon lagèe nyan ikeue lakoe tanyoe, ku, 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 ku. Taduek ju ikeue lakoe tanyoe, tameutuot. Trok até tanyoe tatampa lôn tampa keuh. Dua boh ayan rayeuk balu kuseumeurah bunoe idéh bak dapu. Mantong sakét-sakét badan lôn jinoe. Tampa-tampa keuh. Meunyoe lagèe nyoe tamarit ngon lakoe nyoe, itampa lom nyoe, geutampa lom. Han, teuntèe yak nyan. Anjing mumet lé nyan. Maka bèk lawan lagèe nyan. Nah ya, dah lah ya kan. Jadi kemudian tameulakèe bak Allah, jadikanlah keturunan kami qurrata a'yun. Aneuk keturunan kamoe, aneuk-aneuk kamoe penyejuk jiwa, penentram batin. Bukankah anak penentram batin ini yang akan menjadikan nanti kita bahagia di dunia dan di akhirat? Nyoe ibu bapak dan tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nah, nyoe biôh ilèe. Mungkin meunyoe mantong tanyoe udép dalam donya nyoe kakak abang, kita tak butuh kepada anak yang saleh. Kadang mungkin beranggapan lam batin tanyoe, untuk apa anak yang saleh? Untuk apa anak yang salehah? Nyang na meujai-jai kong, meujai-jai kong, meupayek-payek, meupayek-payek di gampông nyoe. Untuk apa? Tapi baru kita tahu dan mengerti, juga sadar kita, kita butuhkan seorang anak yang saleh nanti ketika sampai kita di suatu tempat, di saboh masa yang bak masa dan bak tempat nyan bang hana bantuan laén selain daripada bantuan anak yang saleh itu sendiri. Nah, kaya nyoe keu nyoe, na padit-padit boh teumpat abang lôn tuan ban bandum, kita nanti butuh daripada pertolongan aneuk nyang saleh dan nyang salehah. Kaya pertama, pat tanyoe peureulèe aneuk nyang saleh atau salehah? Pertama, di ketika tanyoe ibu bapak sedang sakaratul maut. Teungoh saboh-saboh teuk napa? Soe nyang bantu tanyoe watèe nyan? Soe nyang tem tulông tanyoe watèe nyan? Soe nyang tem? Hana soe tem. Meunyoe teukeudi keu kakak abang nyoe mita maaf lôn peugah, uroe nyoe tanyoe sakét, uroe nyoe meuninggai, hana masalah. Tapi meunyoe uroe nyoe tanyoe sakét, thôn ukeue tanyoe meuninggai, soe nyang ék kumi? Kalau bukan peran seorang anak yang saleh, maka tinggai tanyoe kakak, tinggai tanyoe bang. Yakin keu ibu bapak, yakin keu. Oi, kamoe teungku inoe, gampông kamoe teungku kon. Na inoe kamoe teungku inoe. Hana peureulèe kamoe aneuk nyang saleh. Kamoe na teungku-teungku jak kumiet-kumiet kamoe watèe keuneuk meuninggai. Minta maaf malam nyoe kakak. Nyoe jujur lôn malam nyoe. Mewakili daripada teungku-teungku gampông inoe. Nyoe lakèe meu'ah. Meunyoe awak nyoe hana, wah, gurèe-gurèe tanyoe hana beurani geupeugah, lôn nyang peugah malam nyoe. Nyoe minta maaf malam nyoe. Seutia kamoe teungku gampông nyoe kakak, untuk kumiet awak nyoe meuninggai, 'et lhèe goe baca Yasin. Leubeh daripada nyan han ék kamoe. Hana buet laén kamoe kumiet-kumiet awak nyoe maté na. Ingat oh, F6 seutia kamoe. Nyoe haba jujur malam nyoe. Lagèe na droe. Tanyoe deungon saboh-saboh napah di rumoh. Deungon lagèe nyan. Nah ya. Trok aneuk tanyoe u rumoh, "Teungku, Ustaz, Teungku, Teungku jak u rumoh siat Teungku, mak lôn teungoh meukarat, ayah lôn teungoh na doa that Teungku. Teungku jak u rumoh lôn siat." Beurangkat Teungku. Trok keunan Teungku lheueh tueng ie seumayang baca Yasin. Lheueh geubaca Yasin, phon geubaca ju, "Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin, ala siratim mustaqim, tanzilal azizir rahim." Sampai "Wa ilaihi turja'un". Kalon baru. Mantong mumet tanyoe. Mantong lagèe nyan. Baca sigoe teuk, lam até Teungku kana, nyoe kadang nyang keudua habéh tu. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Wa ilaihi turja'un. Kalon. Ai mantong. Nyoe bèk hana mangat, bèk hana mangat. Baca sigoe teuk. Maté aku maté, hana gagah na. Ko sigoe teuk ju. Yasin, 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 nyoe Quran bu ju lhèe goe Yasin. Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim, sampai wa ilaihi turja'un. Mantong. Mantong lagèe nyan. Nyan kamoe Teungku kiban. Bak watèe posisi nyoe keuh kamoe watèe nyan mubalek awah bak aneuk-aneuk tanyoe. Nyan toh aneuk-aneuk jih, nyan aneuk-aneuk nyan toh. Nyoe aneuk jih, teupeugah. Nyoe aneuk jih, nyoe aneuk jih. Ka nyang tuha nyan toh. Nyang tuha lôn Teungku. Nyang nombor dua, lôn Teungku. Nyang nombor lhèe, lôn Teungku. Ah, duek inan malèe, duek inan malèe, duek inan malèe. Phon ka baca ikah. Abéh kan ka baca ikah. Abéh kan ka sambung ikah. Abéh ikah ka sambung ikah lom. Abéh ikah ka sambung nyoe. Abéh nyoe ka sambung nyoe. Abéh nyoe ka sambung ikah lom. Bèk putôh-putôh nyoe teungoh meukarat. Bèk baca Yasin sigoe. Ngon beusambung-sambung. Mai Teungku ho, lôn kuak piep rukok lé u luwa. Nyan lheueh piep rukok na balek lom. Ha. Memang ka lagèe nyoe. Meunyoe keu meukumiet nyan trok meu-15 uroe tu kanot kamoe di rumoh. Meunyo intat teukanot lé inong kamoe keunan. Tidak ada yang kita harapkan ketika itu, ibu bapak, selain daripada anak yang kita lahirkan dan kita besarkan, Bapak. Hana. Dan aneuk tanyoe na dua, na nyang saleh, na nyang hana. Kalau aneuk tanyoe saleh, bagaimanapun lama keadaan orang tuanya sakit, dia akan tetap menjaga. Baca Yasin inan. Walaupun agak-agak teugantuk, mungkin kadang teungeut sarang duek lheueh jaga baca Yasin lom. Meudeh lagèe nyoe. Tapi kalau aneuk tanyoe hana saleh, oh ya Allah ya Karim, nyoe jeuet keu peungalaman tanyoe kakak ibu lôn tuan bandum. Tanyoe bang, tanyoe juga pernah menjadi seorang anak. Tanyoe kadang ureueng chik tanyoe dilèe na sakét. Na sakét ureueng chik tanyoe. Sudah setahun lebih orang tua kita sakit. Tanyoe na limong meuadék-adék bang. Kadang mak tanyoe tinggai ngon adék nyang paleng tulot. Karena ka trép tinggai ngon adék tulot, taduek rapat tanyoe sabé-sabé tanyoe aneuk, nyoe mak ho tamé teuma lé nyan. Ta-opor-opor mak tanyoe, ha. Keuneuk adék nyang tuha, "Bang, mak ka 2 thon rumoh lôn, bang, nyoe ban cok ibang mak tigo. Leupah tahu lôn alek rumoh tigo nyoe, khanuri rumoh tigo nyoe, leupah kujak droe, leupah tahu mak, mak cok ibang mak tigo." Ai bang, ureueng na nyoe lagèe nyoe, nyoe lagèe nyoe, lôn ban tumpah buet bijèh keureuja lôn, meunan nyoe na keureuja bagi ma bang ujong abeng. Nyoe bang tuha rumoh bang tigo. Peuseuôt lé abang kadang-kadang, "Dek, memang bang akui nyoe mak bang, Dek. Kon han ban tem jaga, ibang keureuja bak kantô, kak kah keurunoe rumoh sikula. Meunyoe bang puwoe mak u rumoh bang, eunteuk watèe beungoh soe kalon mak. Mak bang jak u kantô, kak kah eunteuk jak rumoh sikula, soe kalon mak, kon han bang tueng mak, tapi hana soe kalon mak watèe trok u rumoh bang." Kon nyoe alasan tanyoe aneuk nyang na pangkat dan jabatan. Tanpa kita sadari bang, watèe tapeugah tatulak mak tanyoe karena tanyoe tajak u kantô, hana teuingat bang, tanpa kita sadar, tanpa kita sadar, bak watèe nyan bak tanyoe bang leubeh meuyum pangkat dan jabatan nyan dibanding ngon ureueng chik tanyoe, ya. Hana teuingat tanyoe kakak abang lôn tuan ban bandum. Ngon reuôh ilée mak tanyoe dimeumita geumita keu tanyoe. Yah tanyoe anco tapak jaroe, anco tapak gaki. Han geupeuduli sipak lé gob, han geupeuduli keunong teunak bak gob, han geupeuduli dipuwi dipeuuneun lé gob. Nyang tanyoe pokok beuseuleusai kuliah di Banda Aceh. Beuseuleusai kuliah bak teumpat tanyoe kuliah. Geuteun pajoh ureuëng syik tanyoe, bang, deumi tanyoe beuna ijazah S1 ataupun S2. Tapi ketika pangkat dan jabatan kita sandang, watée keureuja ka tateumé, ketika orang tua kita membutuhkan kasih sayang kita seorang anak, layakkah jawaban kita yang model demikian? Nyan payah tapiké alo-alo cit sigoe-goe, Ibu. Kalau tanyoe tapeulaku mak tanyoe lagée nyoe, bang, apakah tak tertutup kemungkinan anak kita nanti juga akan melakukan hal yang sama terhadap kita? Geuh nyan. Maka jih nyoe, bang, kakak, ibu lôn tuan ban bandum. Ya. Sayangi orang tua kita. Sigohlom aneuëk nyoe beutaat keu tanyoe, beuipatéh haba tanyoe. Maka tanyoe meunyoe mantong na ureuëng chik, bang, nyoe adék-adék lôn tuan nyang ka rayeuk-rayeuk deh. Kalau seandainya orang tua kalian masih ada, bertanda Allah mantong sayang keu awak nyoe. Layani orang tua kalian. Peue nyang geulakée jok. Meunyoe peureulée watée sakét peuubat. Kalau hana bu, jok breueh. Jok inta, keuwajiban tanyoe aneuëk. Keuramah nyang paling besar, abang, kakak, ibu lôn tuan ban bandum, tidak jauh daripada kita, ada di rumah kita sendiri. Hana meusti mita keuramat nyoe, beureukat nyoe bak abu jih, bak abu nyoe. Hana musti bak kuburan nyoe, bak kuburan jih. Beureukat nyang paleng rayeuk, kakak, abang lôn tuan ban bandum, adék, mesti kita tahu, ada di rumah kita sendiri. Surga kita di bawah telapak kakinya. Doanya tanpa hijab kepada Allah untuk kita. Peulara nyan mantong. Jaga nyan mantong. Bukan ilap mah malam nyoe. Panas tu mah biu. Jaga nyan. Tapak jaroe mak tanyoe nyoe, bang, jeuet keu ubat bagi tanyoe. Meunyoe tanyoe sakét ulée, tawoe u rumoh mak tanyoe, tayue gusuk mantong meunyoe mantong udeb mak tanyoe dek, cuba tes. Tayue gusuk mantong. Hana pakai raja, hana payah geuproh, tapi geugusuk mantong bisa puléh sakét ulée tanyoe. Pakon? Karena gusuk bak ulée aneuëk oleh seorang ibu dinamakan dengan gusuk gaséh sayang. Tawoe rumoh mak tanyoe. Mak teungoh duek inan bak pintoe atau di dalam rumoh. Taéh gula lumu mak tanyoe. Tanyoe ka tuha, Teungku, mak tanyoe ka tuha, éh gula lumu mak, mak tanyoe na mak gob. Mak, mak picit ulée lôn biuk, mak, sakét that. Seuuem that ulée lôn, mak. Mak, pakon jikeu seuuem that ulée kah? Awak beng ka lheueh luem-luem lom rumoh, mak. Awak beng kira kai luem-luem jih. Lôn pucok nyan, nyan hana kuteumeuntôk, mak, kai luem-luem lom di awak, sakét that ulée lôn, mak. Mak urot biuk. Nyang keu uroe nyan ka mak peugah, bék kacok, nyan jeuet ka karab. Ka mak peugah uroe nyan bék inan, awak hana iteupeue jih, hana iteupeue nyoe. Nyoe kai luem-luem kah kiban domo. Nyang keu mak lôn kutuhong meungadu cuma picit biuk mak. Sekarang geupicit-picit lé mak tanyoe, kala teuh mak tanyoe sigoe. Mak jok geumeuh mak ai lé siat. Meunyoe geujok puléh. Puléh. Ikah cit nyoe tu nyang na deuh ikah man nyang deuh mak u. Hana kutuho taju lé ya. Ata uroe nyan gohlom ka bayeue lam, tapeusigoe singoh mak, tapeusigoe. Tapi ini bukan, hana musti nyan. Memang telapak tangan orang tua kita ini menjadi obat bagi anak-anaknya. Geuh nyan. Abang, kakak, ibu lôn tuan ban bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah ya, ketika kita sakaratul maut, kita butuh bantuan daripada anak yang mau menjaga kita. Sebab geuh nyoe. Syaitan nyoe, ibu bapak, bergejibun di ketika seseorang itu dihadiri kematian. Sebab tanyoe maté nyoe, bang, ya. Watée nyawöng tanyoe geucabot lé malaikat Izrail nyoe melalui ubun-ubun. Nyoe melalui ubun-ubun. Pakon melalui ubun-ubun, Teungku? Karena ketika dimasukkan roh kepada Nabi Adam dulunya di sorga, itu pertama sekali melalui ubun-ubun. Watée geutiup roh lé Allah Taala bak tuboh Nabi Adam, nyoe melalui ubun-ubun. Meunan ditamong roh bak Nabi Adam nyoe mang kakak kan. Watée geupeugöt Nabi Adam nyoe, kan? Kong geuyue cok tanoh bak malaikat Izrail, pun Jibril, hana sanggob. "Jibril, na lôn tuan ya Allah, turun kau ke bumi Jibril." "Peue lôn cok ya Allah?" "Ambil segumpal tanah, aku ingin menciptakan Adam." "Gét ya Allah," roh malaikat Jibril. Lagée nyan geuleueng jaroe malaikat Jibril, jaroe malaikat Jibril lagée nyoe keuneuk klok tanoh, keuneuk cok saripati tanah, diklik nyoe bumoe nyang tagiduek malam nyoe kakak, diklik bak malaikat Jibril. Diklik. "Jibril, peue?" "Bék cok lôn." "Kenapa?" "Lôn keuneuk geupeugöt lé Allah keu Adam. Lôn takot singoh Adam singoh mempunyai keturunan. Keturunannya maksiat kepada Allah. Ketika mereka maksiat kepada Allah, maka mereka dimasukkan ke dalam neraka. Watée awaknyan ipeutamong lam nuraka, geupeutamong lam nuraka lé Allah Taala. Nyan awaknyan dari lôn. Ngon lôn tamong nuraka, lôn han tamong nuraka, Jibril." Meunangis tanah. Jibril weueh, "Kon meunyoe bék-bék keu bék lé kamoe. Balek lôn, balek bak Allah Taala." Akhirnya diutus malaikatnya Mikail. Mikail juga balek, hana sanggup. Israfil kemudian juga diutus, tak sanggup. Yang akhirnya ibu bapak diutuslah malaikat Izrail. "Izrail, na lôn tuan ya Allah. Turun kau ke bumi." "Gét ya Allah." "Ambil segumpal tanah untuk kubikin kepada Adam, untuk kubikin, yaitu lembaga untuk kubikin Adam menjadi khalifah di permukaan bumi." "Gét ya Allah." Turun malaikat Izrail keunoe. Turun keunoe. Cepat. Hah, geuleueng jaroe lé malaikat Izrail. Jiklik tanoh, "Izrail." "Peue?" "Bék cok lôn Izrail." "Pakon bék cok?" "Lôn singoh peugöt lé Allah Taala keu Adam, Adam singoh na keuturonan, keuturonan Adam singoh maksiet bak Allah Taala, watée nyan maksiet bak Allah Taala, peutamong lam nuraka, geupeutamong lam nuraka lé Allah Taala, watée awaknyan peutamong lam nuraka, awaknyan dari lôn, lôn tamong nuraka Izrail, lôn hayeu that tamong nuraka, man. Takot that lôn keu nuraka Izrail." Apa dijawab oleh malaikat Izrail watée nyan? "Tanah, masalah kah yo keu nuraka nyan kon urusan lôn. Urusan lôn malam nyoe cok, urusan lôn uroe nyoe cok." "Izrail, peue lom?" "Please." Nyoe basa tanyoe. Hana please, please. Geupeuék u hadapan Allah. "Ya Allah, nyoe Izrail, ini tanah ya Allah yang Engkau perintahkan kepadaku." "Izrail, na lôn tuan ya Allah. Tidakkah tanah tadi menghibah kepadamu?" "Imo ya Allah." "Ma hana sayang gata ya Izrail?" "Saya lebih mementingkan perintahmu ya Allah daripada sayang kepada makhlukmu." Bak watée nyoe keu ibu bapak, malaikat Izrail nyoe saboh riwayat diangkat oleh Allah menjadi malaikat pencabut nyawa. Makanya watée geucabut nyawa lé malaikat Izrail hana weueh-weueh. Umpama deuh kadang malaikat Izrail tamuweueh-weueh malaikat Izrail, hana weueh nyan. "Izrail, peue?" "Bék ilée jih." "Pakon bék ilée?" "Lôn aneuk lôn banding woe mantong, lari meulabu mantong, inan bak jalan tol, teuma nyoe pun. Ka peuet thon hana kukalon-kalon. Kadang nyoe keuneuk lheueh lôn kalon lheueh trok jih keunoe teuk cabot-cabot, teuingat that lôn keu jih Izrail." Masalah kah teuingat keu aneuk kah, kon urusan lôn. Geuputa dah tanyoe beh. Teusuak pintin tanyoe dia. Ya, ya. Nah ya. Ka geuboh keu nyoe lam acuan Nabi Adam alaihissalam, kemudian lheueh nyan ibu bapak barulah kalau tabaca lam kitab Daqaiqul Akhbar, ya, ada riwayat yang mengatakan itu, watée tanoh nyang kana dalam lembaga Adam, dimasukkanlah air ketika itu. Yang pertama air hanyi, ie hanyi. Peue basa ie hanyi nyoe? Hanyi. Hanyir. Nah, bahasa Indo hanyir, amis, air amis. Kemudian diisi air amis, diaduk ketika itu ibu bapak selama 40 tahun. Diaduk 40 thon. Jadi menyatu air amis nyoe bak tanoh Nabi Adam. Yang akhirnya air amis ini, air ie hanyi nyoe dudoe jeuet bak tanyoe ibu bapak ie idong. Maka ie idong hanyi. Ujoe keu nyan. Yang kedua geupasoe ie pét, air yang begitu pahit. Diaduk juga air pahit, yang akhirnya air pahit ini jeuet bak tanyoe jinoe ék geulinyueng. Ék geulinyueng pét, bang. Hana patéh teuka woe inoe ujoe kurée piôh ujoe baju. Ujoe ata tanyoe pakon ada lagoe. Ata tanyoe. Nyoe bék awak nyoe tudoh malum ka pernah kupajoh ék geulinyueng gohlom. Wah, gohlom gohlom. Hana, hana. Ma riwayat lagée nyang geupeugah. Kemudian baru diisi air asin, dan air asin inilah air yang paling mulia ketika itu. Diaduk air asin, yang akhirnya air asin itu menjadi air mata untuk kita sekarang. Barang siapa yang meneteskan air asin yang berupa air mata karena teringat dan takut kepada dosa dan azab Allah, maka air mata itu akan menjadi penebus bagi dosa-dosanya. Ha, nyan. Maka jeuet tamu dek kon. Jeuet sigoe-goe kakak ujoe keu tapakée ie mata nyoe untuk teuingat keu desya. Tapakée ie mata nyoe untuk teuingat tanyoe yeh azab Allah. Bék tanyoe kon ie mata tapakée kareuna icok honda lé gob. Kalau lam rumoh na lé honda lama, nyan honda lôn. Hana, bék peuteubiet inan. Mai tapeuteubiet, peuteubiet biôk non tinggai untuk watée-watée tanyoe teuingat keu desya tanyoe kakak. Karena itu lebih bermanfaat dibandingkan teuingat keudeh bunoe. Hai momo cit lagée nyan. Momo cit. Mupaki tanyoe ngon inong tanyoe hana peue mo. Nyoe adék-adék nyang agam-agam lagée kalian jalan cengeng kalian. Nyoe mupaki ngon cewek adang mo. Nyek-nyek dah bagah. Tanyoe udeb adék beumeuagam. Beumeuagam tanyoe udeb. Beuna sikap dalam batin tanyoe sidroe agam nyoe patah satu tumbuh seribu. Putôh ngon nyan. Mungkin dia bukan yang terbaik untuk menjadi calon daripada ibu anak-anakku nanti di kemudian hari. Nyoe hana. Putôh nyan beungèh-beungèh mak-mak ai. Lagèe nyan nyoe bèk cengeng tanyoe. Trok WA tanyoe, kita putus, Bang. Oke. Balah nyan. Nyang salah ureueng nyan. Lôn berkeinginan lam baten lôn dak jeuet keu hai beujeuet keu aneuk mak-mak, keu mak aneuk-aneuk lôn teungoh di masa yang akan datang. Apabila kau tak mau itu, ndak masalah. Mungkin kon lôn yang terbaik untuk jeuet keu lakoe kah, dan kon kah yang terbaik untuk jeuet keu inong lôn. Mantong na agam laén yang terbaik untuk kah, dan na mantong inong yang laén yang terbaik Allah sediakan untuk lôn. Ikah ka mita jalan kah, ilôn kumita jalan lôn. Tapi peureulèe kah ingat, untuk kah mita sidroe agam nyang seutia lagèe lôn lam donya nyoe, au, jauh kah mita. Koh tunyok lôn teungoh meunyoe meuteumé. Ai lagèe nyan. Balah WA nyan umpama, "Banyak, Bang, yang setia daripadamu di dunia ini." Au, jauh mita. Bila kau dapati nanti seorang laki-laki yang memahami perasaanmu, yang kah bagah beungèh tapi item saba, au, jauh kah mita, ujoe kah mita. Tapi ingat, bila kau tak menemukan sosok laki-laki sepertiku dalam hidupmu, jangan pernah kau kembali kepadaku. Kupastikan rasa ini telah tertutup untukmu. Nyoe peue nyoe? Na jaleh dong. Na jaleh. Kon nyan, kon nyan. Ie masin. Ie masin aduk-aduk jeuet keu ie mata beutôi. Barulah ditiupkan roh kepada Nabi Adam. Ketika Nabi Adam, ketika roh masuk ke dalam jasad Nabi Adam bak watèe nyan ét ulèe. Watèe nyan ditimoh ôk Nabi Adam. Tamong ét mata. Kebetulan bak watèe nyan ibu ka mulai mublek-blek mata Nabi Adam. Nyoe satu riwayat lagèe nyan geupeugah. Na riwayat laén peugah memang leungkap geupeutamong di sigoe lé Allah Taala. Tapi ada riwayat yang mengatakan peutamong ét idong, peutamong ét bibi barôh. Mulai ketika ban jitamong geupeutamong roh lé Allah ét bibi barôh, inoe, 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 bersin Nabi Adam ketika itu. Ketika Nabi Adam bersin, lengkaplah roh ke seluruh tubuh Nabi Adam. Satu riwayat demikian. Watèe ka bersin Nabi Adam, inan geukheun lé Allah Taala bak Nabi Adam, "Ya Adam." "Na lôn tuan, ya Allah." "Qul alhamdulillahi rabbil alamin." "Adam, kheun lé gata Adam, alhamdulillahi rabbil alamin." Geukheun keu lé Adam watèe nyan, "Alhamdulillahi rabbil alamin." Maka trok bak tanyoe jinoe kakak abang adék, watèe bersin, sunnah kita melakukan dan mengatakan alhamdulillah. Meunyoe tapeuhalôh-halôh surah, bang. Peue hubungan beureusin ngon alhamdulillah? Peue hubungan? Hana. Push. Alhamdulillah. Peue hubungan? Kalau pajoh bu ka troh tanyoe. Ternyata Ketika kita telusuri bang kakak lôn ban bandum, pakon watée bersin takheun alhamdulillah, karena syukur kita kepada Allah, memuji Allah karena roh masuk ke dalam jasad Nabi Adam ketika itu setelah bersin. Maka tanyoe lam bersin, apui, alhamdulillah, yarhamukallah, tasambung lé tanyoe, yahdikumullah. Nyan nyang bersin sigoe-goe. Meunyoe nyang musém sakét ulée, ha, ék tanyoe. Habis, alhamdulillah. Yarhamukallah, yahdikumullah. Habis, alhamdulillah. Maté karena nyan dong. Ji bersin sigoe-goe. Maka dalam Islam nyoe geupeurunoe tanyoe dari hal yang paling kecil sampai kepada hal yang paling besar. Sempurna Islam ini. Trok tanyoe bak seumeungeup, seumeungeup. Seumeungeup lam Islam geuyue tôb. Bék tahah lagée Abah Buya di gob. Kon timang dak babah tanyoe, ah. Dia nya, bék tahah laju. Abah kata, "Lakée meu'ah kak, lakée meu'ah kak." Biasa ureuëng-ureuëng tuha nyang hana lé gigoe, watée seumeungeup hana itôb, ayut takalon, ayut takalon. Yo, tarék nyawöng ni. Tôb, nyoe mak wa, aneuk, apabila tanyoe teungoh seumeungeup nèk, tôb. Tôb iji, tôb. Ganya iji. Bék yo gob. Tôb. Aneuk miet nyoe teumeu kalon ureuëng seumeungeup hana gigoe. Sép ngon nyan tapeutakot i. Hai kheun teungeut malam takheun ju. Nya ya ha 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 bah ha jeuet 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 takheun. Takot. Tôb. Ganya. Geuyue lam agama tanyoe lagée. Dah lah ya. Tawoe bak persoalan dasar tanyoe bunoe, yaitu peue? Kita butuh kepada anak yang saleh. Ketika roh dicabut, watée nyan karena rot ubun-ubun. Pakon rot ubun-ubun? Karena Nabi Adam pertama sekali dimasukkan roh itu melalui ubun-ubun. Dah. Jadi, inoe keuh aneuk nyang saleh berperan penting bak tanyoe kakak. Ina nyang item baca Yasin, bagaimanapun keadaan tanyoe meuninggai donya nyoe, bang, atau tatinggai donya nyang fana nyoe, dia tetap akan menjaga rahasia kita. Sebab geuh nyoe kakak, ya. Tanyoe watée tawoe bak Allah Taala nyoe, hana saban tanyoe. Hana saban. Na nyang model teubli aneuk mata. Na nyang model mugogo. Na nyang model lagée su, pokok ina dah ha. Model teubri aneuk mata nyoe krek-krek mati gogo badan nyoe nyang peugah. Soe keu meukumiet ah. Teungku keu meukumiet model lagée nyan. Meunyoe lôn maté lôn keu kumiet ah. Blek-blek meh kalau ditanya iké mati gogo Allah ma'u ya Allah ya Karim. Ilôn nyang ka ha kurijik lah. Meunyoe lôn. Raya kilon teungku inoe hai dijik cit. Apa dah lagée nyoe ibu tanya, apa dah kumiet ah. Ibu bapak yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah ya? Nyang ka nyan. Jadi inoe keubutuhan tanyoe aneuk nyang saleh yang selalu mengiringi doa bacaan surah Yasin untuk kita. Yasin, Yasin, wal Qur'anil Hakim. Habéh tiga diulang lom, habéh tiga diulang lom. Nyoe keuh nyoe nyang tukang jaga tanyoe. Itu yang pertama, kita butuh doa dari seorang anak, kita butuh daripada penjagaan anak yang saleh ketika kita sakaratul maut. Yang kedua, pat peureulée tanyoe aneuk nyang saleh? Ketika tanyoe sampai di alam barzakh, siapa yang kita tunggu, kakak abang? Di ketika teungku tujoh boh langkah dari perkuburan untuk menuju pulang ke rumah mereka masing-masing, setelah mereka membacakan talqin di samping perkuburan kita, soe nyang tapreh watée nyan, tinggallah yang tinggal dan pulanglah yang pulang watée nyan. Hana peue taharab bang watée nyan. Watée tanyoe trok u alam barzakh nyan. Nyoe ibu-ibu lôn bandum nyoe lakée meu'ah, malam nyoe lakée meu'ah, ya lakée meu'ah. Iji alam barzakh nyoe kakak, kon dalam teumpat tanom manyét, ha, nyan kon alam barzakh, ha. Alam barzakh itu alam gaib lebih luas daripada alam dunia yang tak dihubungkan dengan waktu dan batas, masa dan waktu. Iji hana terhubung, hana dibatasi oleh masa dan tempat. Geuhnyan nyan teumpat berkumpulnya para roh yang pernah mampir dalam jasad aneuk Adam watée mantong udeb dalam donya nyoe. Iji kon bak teumpat tatanom manyét nyan. Nyan kon alam barzakh nyan. Nyan pintoe daripada alam barzakh. Meunyoe bak teumpat tatanom manyét nyan alam barzakh, nyan urat bak sawét di alam barzakh jih. Nyan lam keureunda, lam, inoe na pakai keureunda, pakai keureunda. Ha, pakai keureunda. Meunyoe lam nyan Mungkar Nangkir jak teumanyong, jak geujak teumanyong, geujak seu-eu. Kiban cara geuseu-eu, sampi. Meugeumeu-eu-meu-eu dari bawah. Hana buet laén malaikat jak meu-eu-meu-eu keunan. Ka jeuet geumeu-eu, ka jeuet teungku geumeu-eu umpama. Watèe han tateumé jaweueb, "Man rabbuki, man rabbuka," meunyoe tanyoe agam. Watèe han tateumé jaweueb, paké geubôk tungkat. Meu-ék tutôp keureunda ateueh. Meunyoe ka ék tutôp keureunda ateueh, teungku nyang na di ateueh iduek lé inan. Geuduek lé inan. Sulôk han geuteumé jaweueb. Kan lagèe nyan. Jadi yang diazab ketika itu roh yang ada di alam gaib. Alam gaib lebih luas daripada alam dunia. Kenapa jasad merasakan? Lagèe nyoe kakak. Lagèe nyoe lagi. Ketika roh diazab oleh Allah, jasad ikut merasakan. Lagèe nyoe lagi. Saban tanyoe lumpo, tanyoe lam lumpo. Nah, ya. Tanyoe nyoe hana tarah-tarah gaki watèe taéh ateueh teumpat éh, mantong bu-bu nyang meukumat bak gaki tanyoe, biasa lumpo tanyoe ilét lé rimueng. Oh, ya kan? Lét lé rimueng. Tanyoe lumpo ilét lé rimueng nyoe kakak, abang, jambo rangkang deuh takalon. Rumoh deuh takalon. Tapi watèe taplueng rumoh nyan, rumoh pih plueng cit. Nyan rimueng toe aju-aju. Taplueng bak jambo, jambo pih plueng. Rimueng ginyoe-ginyoe, ginyoe-ginyoe babah aja tanyoe. Jadi watèe nyan, watèe tanyoe teungeut, yang bermimpi dikejar harimau itu rawan tanyoe, rawan tanyoe. Sebab watèe tanyoe teungeut, yang ditubit dari tuboh nyoe rawan. Watèe maté ditubit nyawöng. Nyan tanda nyoe, meunyoe teungeut peue itubit? Rawan. Meunyoe meuninggai, nyawöng. Jidua nyan. Nah, ya. Jadi, ketika rawan nyan meulumpo nyan ditilép lé rimueng, watèe nyan, tuboh tanyoe ateueh teumpat éh meunyum hék peuhan. Hei! Padahai nyang ilét lé rimueng kon tanyoe, rawan lah bunoe. Tapi tanyoe ban jadi, "Alhamdulillah, lumpo, lumpo, untông lumpo." Kon nyan. Tapi tanyoe reuôh basa, teurasa hék, lagèe nyoe keuh azeub. Roh yang diazab, jasad akan ikut merasakan ketika itu. Kayue nyoe adik-adik lôn tuan bandum dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, meuulang kali lôn tuan sampaikan, meuulang kali, ya. Dulu kalau hana salah lôn tuan di tahun 2017, 2017 atau 2016 lah begitu, na kematian seorang pemuda masih SMA, meninggai, mantong muda, mantong sikula SMA deh. Kemudian dia dikebumikan, dikuburkan. Setelah 3 jam dikebumikan, dikuburkan, orang tuanya ketika itu tak terima dengan kematian anaknya. Lakée kueh balek untuk diautopsi. Ingin dia tahu penyebab kematian itu. Dikueh balek, 3 jeuem kakak bang, 3 jeuem dek, 3 jeuem. Baru geupeukubu. Watée geupeuteungoh manyét watée nyan, muka ka hanco. 3 jeuem. Mata ka iék keunoe sineuk. Keunoe sineuk. Rot babah ka ilée darah hitam. Rot idong. Kemudian babah ka sihet. Akhirnya hana jadi otopsi. Orang tuanya menangis. Kheun bak baku kubu, ka tanom balek. Ka tanom balek. Sudah terlambat. Wartawan ketika itu sudah berada di sana. Meuteumé dikodak, dipoto. Bup sigoe. Naik watée nyan berita halaman pertama di koran. Ya kan? Lôn baca nyan, teuingat je lôn, anu, nama, percaya tak kau? Watée ditanyong, ditanyong-tanyong lé ureuëng laén bak mak, akhirnya ibundanya mengaku ketika itu, apa amalan anaknya sehingga sedemikian rupa jenazah setelah 3 jam dikebumikan. Akhirnya ibunya geupeugah peue? "Aneuk lôn nyang hana item, seumayang." Mudah-mudahan nyoe juga pelajaran bagi awak nyoe nyang tanyong-tanyong bak ulôn. Seumayang awak nyoe. Ngon akibat nyoe keuh aneuk lôn jeuet keu lagée nyoe. Nyoe adék-adék. Bék tapike tanyoe mantong muda nyoe han maté. Maté tanyoe deh. Tanyoe nyoe ibarat boh u. Boh u. Manyang mantong han bungong luroh. Lupinyang rot. U muda saboh-saboh rot. Walaupun jareueng. Oh nyan u tuha rot. Nyang kari? Nyang kari? Rot. Kecuali meusangkot. Tak tahu. Maka Jangan kita banggakan usia kita muda, tenaga kita kuat. Hana peue tabanggakan deh. Betapa banyak sudah teman-teman kita yang sebaya dengan kita sudah mendahului kita kembali kepada Allah. Maka lagée geupeugah lé gurée tanyoe bunoe, seumayang. Seubeutôi jih talai-lai awak nyoe nyang SMP, nyang SMA hana payah lé yue seumayang. Tahu kalian kewajiban kalian untuk menunaikan salat. Seumayang awak nyoe bék tinggai. Nyoe seumayang nyoe meuulang-ulang kali lôn sampaikan, Bapak. Karena seumayang nyoe keuh nyang ka le that kewajiban nyang paling besar nyang banyak ditinggalkan oleh manusia, nyan keuh nyan bak seumayang, ya. Desya tinggai seumayang kon miet. Rayeuk dah desya tinggai seumayang. Desya tinggai seumayang nyoe desya nyoe di bawah murtad deh. Bukan kecil dosanya. Maka seumayang. Mayang, mayang. Saboh keuluwarga meunyoe teukeudi lakoe seumayang inong hana, atau lakoe hana inong seumayang, saboh keuluwarga udeb nyang lagée nyoe kakak, jangan bermimpi keluarga kita akan mencapai mawaddah warahmah dan sakinah. Hana peue lumpoe, han meuteumé, ketenangan batin tak akan pernah kita jumpai. Abang, bapak, ibu, tuan ban bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah ya, akanya. Nyoe alam barzakh bunoe. Alam barzakh itu yaitu tempat berkumpulnya para roh yang pernah mampir dan hidup di dalam jasad aneuk Adam watée dalam bumoe nyoe. Nan geuadeueb tanyoe. Mang keupeue cit tasiram bak binéh kubu, Teungku? Inoe na jak-jak bak kubu, siram-siram kubu. Enteuk bék salah peugah malon. Nah, uroe raya tajak bak kubu, bismillahirrahmanirrahim. Taqallahu tharahu, baradallahu mazjahu, wa ja'al jannata mustaqarrahu wa mathwahu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Nah, inoe. Alhamdulillah, teubak geuh nyoe bang, lakée meu'ah. Na seubahagian syedara-saudara tanyoe hanjeuet peugah jak siram kubu. Peue tasiram kubu? Na leupie manyét, eh? Dong manyét, tuleueng peue tasiram. Geuh nyoe, na seubahagian lom syedara tanyoe nyang hana yakin na peutanyaan Mungkar Nangkir. Ai kon, tanyoe na nyang yakin, na nyang hana. Nyoe udeb lagée nyoe tong bang, beuraman tong tanyoe udeb. Na seubahagian tanyoe yakin, seubahagian hana yakin. Seubahagian tanyoe peugah na Mungkar Nangkir, nyang seubahagian laén peugah hana Mungkar Nangkir. Ilée nyoe, nyang patéh-patéh ju, nyang hana, hana ju. Keunan jih. Nyang patéh-patéh ju, nyang hana, hana ju. Nyang patéh bék kheun keu nyang hana patéh, nyang hana patéh hana peupakat nyang patéh. Ureuëng nyang hana patéh adak tapakat habéh-habéh teunaga tapakat teutap han item, saban pakon watée sama lagée jipakat tanyoe lé awaknyan beutapatéh lagée kheun awaknyan hana tem cit tanyoe. Jinoe kiban cit, nyang patéh-patéh ju, nyang hana, hana ju. Nyang patéh nyoe bék ragu habéh. Meunyoe pribadi lôn, meunyoe pribadi lôn bang yo, ibu kakak, leubeh untông ureuëng nyang patéh na Mungkar Nangkir dibandingkan ureuëng nyang hana patéh. Pakon? Teukeudi umpama tanyoe tapatéh na Mungkar Nangkir, tujoh boh langkah Teungku beurangkat dari perkuburan akan sampai dua malaikat perwakilan daripada Allah yang menanyakan tentang amal ibadah kita. Yakin tanyoe na umpama jih, yakin tanyoe na. Teukeudi umpama jih maté tanyoe, ternyata Mungkar Nangkir hana, hana masalah. Hana jeuet keu peue pih. Tapreh keu Mungkar Nangkir hana keuh. Lheueh tujoh tapreh. Ka lheueh teunujoh ka hana cit trok, berarti hana. Hana masalah. Tapi tanyoe nyang tameukeuh urat takue di gampông tapeugah hana. Mana ada Mungkar Nangkir, hana buet laén Mungkar Nangkir keunan. Maté tanyoe, ternyata Mungkar Nangkir na. Ho tanyoe. Bu ipeukubu tanyoe kan, ureuëng gampông geupeukubu tanyoe. Tujoh boh langkah Teungku ka trok Mungkar Nangkir. Marab ai na malah kah na. Na tu. Meunyoe lagée nyoe kiban? Kon iseu lé, iseu op. Geuseu op lé malaikat. Anggeut lagée nyan. Maka ini ibu bapak tuan bandum dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah ya. Ya, nyoe di dalam kubur. Yutba'ul maitu salasah. Nyang ikut mayit bak kubu nyan lé, bang. Rata-rata tanyoe lagée nyan. Yang ikut mayit kepada kubur itu tiga. Amaluhu, maluhu, wa ahluh. Amal, harta, keluarga. Tapi sayang, yang dua terakhir ini akan kembali lagi ke rumah. Bagaimanapun cintanya seorang suami kepada istrinya, di ketika istri dikebumikan cuman ukuran pelataran kubur, seukuran pelataran kubur dia mengantarkannya. Dak kiban tak sayang sidroe aneuk bak tanyoe, bang. Ketika tanyoe dikebumikan, dikuburkan, cuman bak binéh kubu aneuk tanyoe merurai air matanya. Inong tanyoe juga demikian, na seubahagian inong nyang han item jak bak kubu. Tanyoe peukubu lé ureuëng laén, inong preh di rumoh mo inan, hana peumo. Kon mo peue. Seubeutôi jih ureuëng inong meuninggai lakoe nyoe, ibu bapak ya. Meuninggai lakoe nyoe watée geumo kon geumo karena meuninggai lakoe, ha. Peue cit meuninggai geumo watée nyan karena gobnyan hana lé meulakoe. Ji beda. Kon inong lôn, awak nyan keu nyang brok dah, mungken awak nyan. Nah, inong nyang mo nyan watée meuninggai lakoe, kon karena meuninggai lakoe wa geumo, peue cit karena gobnyan hana lé meulakoe. Maka geumo. Ji beda. Ujoe deungoe aneuk-aneuk ureuëng inong mo. Ka hana lé tanyoe toe keu kalon aneuk-aneuk miet oh. Kon nyoe? Aneuk alo-alo rayeuk mantong baki kuntong lôn ya Allah. Nyoe nangka nyoe na cit tanyoe. Ha nyoe? Nyoe peue nyang geumo ah? Kon karena gobnyan hana lé meulakoe ah? Tapi meunyoe geumo karena meuninggai lakoe, geumo cuman sebatas menangis karena sayang dia kepada suaminya. Ya Allah, ampôn desya lakoe lôn, ya Allah, neupeusaho kamoe singoh dalam syurga Allah di akhirat. Dalam 1000 wanita yang menangis, cuman limong dan 10 nyang tem peugah nyang model lagée nyoe. Nyoe tanyoe nyang na di gampông nyoe watée meuninggai singoh lakoe tanyoe, bék deuh that tanyoe tamu untuk karena hana lé meulakoe, anyoe takheun tangan tamu. Allah ya Tuhanku, beuampôn desya lakoe lôn, beuampôn desya lakoe lôn, ya Allah. Nyan tong, nyan tong apa? Geuh nyan. Nah ya, sebagaimanapun sayang seorang istri kepada suaminya ketika suaminya dikuburkan, hai tem jak peungon tanyoe meusimalam lam kubu. Hana keudroe ureuëng inong nyang ikheun bak ureuëng kubu, "Dek, aku beuluwah biu." Pakon kak, ikak ka tuéh ngon bang kah malam nyoe simalam nyan. Nah, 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 nah. Soe keu meu-éh? Jangankan jak éh ngon tanyoe, lam kubu peungon tanyoe meusimalam. Lheueh teunujoh, ureuëng ka habéh woe dari rumoh. Rumah sudah mula sepi. Inong tanyoe bang, hai teujeuet éh lé lam kama nyang nangka nyoe taéh ngon jih inan. Pakon? Takot tawoe tanyoe tacekiak jih. Pikir hana buet laén, tawoe tacekiak-cekiak jih. Kok kebanyakan lagée nyan, ah? Coba lihat. Dek ka peungon kak éh di rumoh jih. Pakon kak? Kak yo, yo kak yo rumoh di rumoh kak, kon peulah inong bang kah meuninggai meudarah. Takot kak yo, hai cekiak kak mati. Nambu. Hai. Ipakat ngon. Dia mengajak teman. Iyo, ikut tanya. Iyo. Itakot. Ya nyan. Dah, teman kita yang selalu setia menemani kita ketika kita masih hidup. Pancong rukok sibak dua, meunyoe bloe kupi saboh dua saboh gla, saboh bantai éh, meuninggai tanyoe bang, meninggal kita kakak adek nyang bandum. Ngon tanyoe nyang paleng teuga teugon uruek tanyoe peupadek. Padek tanyoe. Ndak ada, ndak ada itu. Harta yang dibawa ke alam kala ke perkuburan. Tika nyang lapek keureunda watée nyan tika baru, ija panyang, ija panyang baru, bantai, bantai baru ketika itu. Kasur, kasur baru. Adakah itinggai geutinggai lé waris tanyoe watée nyan ija panyang siôn, teukeudi seuuem tau leupie tanyoe lagée nyan tatarék ija limbot nyan watée. Han. Adakah ditinggalkannya bantal untuk kita teukeudi sakét kudok dan jeuet tatarék bantai nyan taéh ateueh nyan? Tidak, digantinya bantal kita ketika itu bang dengan tanah. Ngon tanoh geugantoe. Supri nyang nangka nyoe mangat taéh geugantoe watée nyan lé syedara tanyoe, lé ahli waris tanyoe deungon ôn pisang. Teumpat éh tanyoe nyang lagak nangka nyoe geugantoe watée nyan deungon tri. Keumanakah kita ketika itu? Siapa yang kita tunggu? Soe nyang tem teumani tanyoe? Tidak lain bang, yang mau menemani kita ketika itu, the best friend. Inilah nilai amal yang kita kerjakan ketika kita hidup di dunia ini. Jadi nilai amal nyoe na dua, na amal baik, na amal jelek. Bila amal itu amal baik, maka Allah akan serupakan amal itu seperti seorang pemuda yang bersih dan cantik luar biasa. Meunan jaga tanyoe lam kubu ban takalon na sidroe aneuk muda bak binéh tanyoe. Betapa bahagianya kita dalam kesendirian ada seorang teman yang mau menemani kita. Seolah-olah takheun bak aneuk muda nyan watée nyan, "Wahai aneuk muda, man anta, siapa engkau?" Kheun lé aneuk muda nyan, "Lôn nyoe nakeuh amal gata, lôn seumayang gata, lôn puasa gata, lôn zakat dan seudeukah gata. Ketahuilah olehmu, wahai anak Adam, kau sekarang sudah meninggalkan dunia yang fana, sudah kembali kepada alam barzakh untuk sampai ke alam akhirat. Lôn akan lôn peungon gata dari jinoe sampai kiamat nanti terjadi. Betapa bahagianya kita, bang, kakak, ibu, dalam kesendirian ada seorang teman yang baik dan cantik wajahnya yang selalu mau menemani kita. Amal jelek juga demikian. Ai peungon cit tanyoe. Cuman beda, beda rupa. Kalau nyoe bunoe ôk lagak, muka meucahaya, mata jeureunéh, meunyoe nyang amal buruk, mata mirah, muka ijo, ôk keuribu, meutaring malom. Ban jaga takalon jih, oi, soe ka? Ikot badai. Lôn keu amai gata watée di donya dilée, han tatem seumayang, han tatem puasa, han tatem seudeukah, han tatem jok jakeuet dilée nyoe keu nyoe lôn. Lôn akan lôn peungon gata dari jinoe sampai kiamat nanti terjadi. Bék lé peungon lôn, jak ju keudeh. Hana kujak, ci inoe lôn. Hana payah geuazeueb lé Allah, maté sigoe teuk kareuna na jih nan. Sama lagée tanyoe lagée nyoe, bang. Inoe pernah na musém drien? Na kubit-kubit drien? Hana, na bak drien? Hana inoe. Iban lé, pula lah. Tanam lah. Hai jauh deh. Panah. Pula lampot. Bak drien. Oh, sayang dak tanyoe nyoe. Keunong drien meuhai tabi tanyoe. Oh, beukah po. Boh teumé. Yalah, contoh umpama. Tanyoe deuh keu meukoh. Keubeutulan padé tanyoe hana bisa puwoe, hana ngon tapuwoe. Tinggai deh bak teungoh blang. Atau bak binéh jalan. Hana bisa tapuwoe, kon payah takumiet malam. Meunyoe hana, saboh-saboh ipeuék lé awak. Awak cit nyang ilum. Peue lom meunyoe kana lam umpang, meuseuneubrai mantong ipeuplung. Tasöm lam jumpung, takot tanyoe itot jumpung habéh ngon nyan. Serba salah, ha? Takheun bak awak inong tanyoe. Ilôn bah kuéh deh bak binéh jalan tong malam nyoe. Takumiet hana oh. Lhèe buleuen 10 uroe tapreh, bak keuneulheueh han ék nyang seumalam teuh. Jeuet tamé ubat nyamok oh. Apa kupi? Tapakat ngon sidroe, ngon pas ngon tanyoe, cocok. Rukok, Sakura bandua. Ataukah MD bandua, atau 8 Panamas bandua. Cerita timang. Banta ék meujaga bandua. Sigogo tanyoe cerita jih, sigogo jih cerita, sigogo tanyoe, sigogo jih, sigogo tanyoe. Mangat. Meunyoe model nyoe meuteumé ngon, nyoe mangat takumiet padé. Bagah beungoh, pakon pas ngon. Tapi coba kalau tapakat ngon pungo. Uya. Takeuneuk éh, takot éh parang bak takue. Takeuneuk woe, takot gadôh padé. Tapakat peugah haba hana nyambung. Pajôh kupi kah? Nyek, nyek, nyek. Meunyoe lagèe nyoe ngon, mangat asoe tanyoe inan. Trép beungoh, bang. Pakon? Ngon hana timang. Padahai beungoh sama. Tapi terasa lama. Kenapa? Karena teman tidak benar. Lagèe nyoe keu dalam kubu. Kalau ditemani oleh amal yang baik, terasa cepat perjalanan di alam barzakh. Pakon timang ngon. Tapi kalau ditemani oleh amal yang jelek, terasa lama kita berada di alam barzakh itu sendiri. Ya nya. Dah ya? Inoe keuh anak yang soleh yang selalu kita nantikan untuk mendoakan kita. "Idza mata ibnu Adam inqata'a amaluh illa min thalathin." Apabila mati seorang anak Adam, apabila dia meninggalkan dunia yang fana ini, berpisah roh daripada jasadnya, maka akan terputus segala amal perbuatannya terkecuali tiga perkara. Mana tiga perkara? Amal yang soleh, yang amal tapeugah bunoe. Yang kedua, sadaqah jariyah, wa sadaqatin jariyatin, sadaqah jariyah, wa waladin salihin yad'ulah, dan anak yang soleh yang senantiasa selalu mau berdoa dan berdoa untuk orang tuanya. Sadaqah jariyah. Na papeuen tanyoe dua ôn di rumoh, ka lheueh taplah, bang. Kemudian tacok papeuen taintat bak gurèe tanyoe keunoe. "Gurèe, boh papeuen droeneuh keu aleue balèe, gurèe." Geupeugöt oleh guru kita itu untuk aleue. Seulama balèe nyan mantong seumeubeuet, inan mantong bisa beuet aneuk tanyoe, seulama nyan teuma pahala akan sampai dan terus sampai kepada kita walau kita telah meninggal dunia adanya. Nyoe nilai. Tanyoe na péng, na sumen saboh sa. Daripada keu di rumoh, tapeugét hana teupeupeugét. Taintak keunoe u dayah, gurée. Ilôn na sumen nyoe pat saboh lôn wakaf, gurée, untuk plaster reunyeun na, gurée. Geuplaster, seulama bata mantong kong seubab na plaster, seulama nyan teuma pahala akan sampai terus sampai kepada kita. Pensiunan amal tanyoe, bang. Tanyoe na tanoh biôh tawakaf keu jalan. Selama jalan itu dipakai oleh orang-orang untuk menghidupkan nafakah, untuk mencari nafakah, menghidupkan keluarganya, selama itu pula akan sampai pahalanya kepada kita. Ai lôn beu-o lôn wakaf tanoh Teungku keu jalan. Takot lôn singoh Teungku kan. Watée lôn wakaf tanoh keu jalan, ijak ureuëng hana seumayang ateueh nyan. Jak ureuëng seumayang, azeub ateueh lôn. Lagée nyoe kakak, iji masalah wakaf tanoh nyoe hana meudaleh ureuëng seumayang hana seumayang. Beda masalah ureuëng seumayang, walaupun awaknyan cit oh salah. Jadi bék tak-tak cit. Nyoe lagée nyoe. Meunyoe tanoh tawakaf keu jalan, bék ureuëng hana seumayang ilée lewat, bék ureuëng hana seumayang, bui, bui, turi bui, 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 bui. Bui lewat, trok pahala bui geutanyoe. Ma meunurot bui ma trok i. Nyan, nyan i. Seunang até binatang, itu juga berpahala. Nangka nyoe licek até ijak bui, watée nyan ka tawakaf tanoh di kicik, peugöt peungerasan. Jak bui keunong aneuk i, mangat tajak ron nyoe mak kon, nyan licek jinoe hana lé mak kon, na kali. Trok pahala bui macam tu. Itu nyoe teungoh tapi-tapi, tapi-tapi lé malaikat, binyang, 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 tam kepada malaikat. Tawakaf tanoh bak jalan. Di donya tawakaf tanoh tanyoe keu jalan. Lewat bui. Trok pahala bui. Taruhlah umpamanya taqribul fahmi untuk mendekatkan paham kita. Trok umpama jih enteuk donat-donat nyang meudua boh. Umpama, umpama nyan ka hana o jih. Untuk bagah muphom. Sampai malaikat rahmat mengantarkan itu ke alam barzakh kita, berdiri di samping. Kalon malaikat, kalon malaikat azab memang teungoh geuazab tanyoe watée nyan. Geukheun lé malaikat rahmat, malaikat azab. Peue? Piôh siat jeuet, pakon piôh? Na kiriman nyoe. Kiriman peue? Donat. Donat peue? Donat bui. Hai bui lewat bui. Umpama. Nyan umpama untuk bagah muphom tanyoe. Geuh nyan. Ka, piôh malaikat. Alai pajoh ngon donat alai. Kana pri siat lé tu. Gohlom habéh donat lewat meupacat. Pacat trok bala jih. Lewat ureuëng jak mita raseuki juga sampai pensiunan pahala orang yang mewakafkan tanahnya, baik untuk pesantren ataupun untuk jalan ataupun untuk acara-acara keagamaan. Nilai ibadah bang kakak. Maka meunyoe na leubeh-leubeh tanyoe jok keu jalan, bék aluh tak ayak tanyoe. Nyoe ayak, kon ayak tupông, tupông hana lewat. Iban ayak lagée nyan. Trok aparatur desa bak tanyoe keunan, "Bang, tanoh bang keunong jalan, bang." Tadi luwah i, mong mete, bang. Panyang i, meunurot lampôh bang aju panyang ah. Panyang dah. Ah, meunurot lampôh bang ah, bang. Tadi mete. Kamoe bang nyang na buka pembukaan jalan, sementara pembebasan lahan kamoe hana. Meunyoe jeuet bang wakaf. Han tatem wakaf watée nyan, maté tanyoe bang, nyang 5 mete sipanyang lampôh tetap akan menjadi bahan faraid di kemudian hari. Nyang tanyoe han cit. Maka meunyoe na jok ju, baleue kupula bak pineung ku, kupula bak pineung, na bak pineung bitara le lôn pula inan tunggu. Bak pineung aku nyang rayeuk manfaat tu tanyoe tengok. Jok ju, padit mete boleh? Mong mete, jok ju. Teungoh ka pakak ngon-ngon ka lom. Nyoe na jalan-jalan baru ka pakak, ikan si kalum lôn tanoh lôn, tanoh kalum. Oh, hana ikhlas tanyoe teungku kiban teungku, hana ikhlas tanyoe teungku kiban. Bak bék areh jok ju. Meunyoe wakaf nyoe bang tapreh ikhlas, kiamat tanyoe hana pernah ikhlas. Trok kiamat hana ikhlas, payah, payah ikhlas ha. Kiban cit hana ikhlas jok ju. Na pahala teungku, na saboh. Kalau tanyoe tawakaf tanoh, hana ikhlas, teumeu pahala saboh. Peue pahala? Pahala lawan kriet. Talawan kriet meupahala. Geuh nyan. Hana peue-peue. Lôn kupreh ikhlas-ikhlas lé Teungku, kupreh ikhlas batin lôn Teungku, baru kuwakaf Teungku. Jadi cit beudumpoe-dumpoe beu-ikhlas tanyoe beutôi, tapi untuk tapreh ikhlas nyoe bang, meunyoe lagèe model-model tanyoe hana peue tapreh. Kana niet phon dong karena Allah lheueh nyan meucawo bak saboh alam ka jeuet ah. Walaupun lagèe tanyoe umpama kon taikat keubeue bak paténg. Asai ka taikat bak paténg hôi wék-wék deh. Ni nyan dong. Nyoe tapreh ikhlas, pajan ikhlas, ha. Hana pajan ikhlas, ha. Jak meuteugit. Bah Jumaat. Mé péng 10 ribèe. Mé péng 10 ribèe. Tuan meuteugit pikiran nyoe rukok ka habéh. Jok seudeukah peubèk, jok seudeukah peubèk. Nyoe kujok seudeukah 1 ribèe, payah cok 9 ribèe. Akhé tacok lam céléng. Kujok hana rukok, rukok hana, rukok hana. Nyoe kujok hana ikhlas lom, bah keu daripada hana ikhlas, gèt bèk kujok. Bèk lagèe nyan, tudok ju hana ikhlas, bak bèk ikhlas, kutudok ju kah keunoe. Lagèe nyan. Na pahala? Na, lawan kriet nyoe. Lagèe nyan. Na, kan? Ngon Tuhan na. Hana nyang lara ngon Allah Taala, geubala. Jangan takut beramal. Memang kita dituntut ikhlas, tapi memang kalau tidak bisa ikhlas, apa daya? Buet wakaf nyoe kon buet miet-miet ah. Wakaf keramik 100 kotak. 100 kotak berapa? Kali 65.000 ataupun 80.000. Nyang keu nyan takali? Maté tabileueng péng? 15680. Ingat ju tanyoe nyang tajok keunoe dah Honda baru, teuma tabung. Peuteun dah, peuteun. Juk, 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 Honda baru, Honda baru, Honda baru, Honda baru, Honda baru, Honda baru, juk. Hana ikhlas, han keuh, tapreh ikhlas. Betapa banyak bangunan-bangunan tanyoe ibu bapak dan tuan ban bandum terbangun dengan sumbangan orang-orang yang tidak ikhlas. Tapi bermanfaat bagi orang banyak. Nyan jih. Dah ya? Abang bapak ibu dan tuan bandum yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah, kemudian tolong nyang na, nyang hana meusambung udah nyoe tanyoe ka maté bunoe, yaitu wa waladun salihun yad'u lah, anak yang salih yang senantiasa mau berdoa dan berdoa untuk orang tuanya. Abang bapak ibu dan tuan bandum yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Tanyoe meunyoe na aneuk bak daya. Ya, walaupun hantom jimeudoa aneuk geutanyoe, item seumayang mantong, ka jeuet na. Itu'oh cara seumayang, itu'oh bateue seumayang, syarat dan rukun dia tahu. Seumayang jih, hana meudoa geutanyoe, hana masalah. Pakon? Karena geukheun lam kitab Irsyadul Ibad, amal seorang anak yang dia lakukan, pahalanya bagi dua dengan orang tuanya. Pensiunan pahala cit tanyoe. Sedekah jariah nyang paleng sempurna nyang keu tadidik aneuk bak pesantren. Hana putôh-putôh, bang. Aneuk tanyoe umpamai meudoa trok keu tanyoe, aneuk tanyoe beuramal trok keu tanyoe. Kemudian aneuk tanyoe na murid, murid na beuramal, murid na trok cit keu tanyoe. Kemudian murid na murid, murid na trok keu tanyoe lom, murid na murid, murid na trok keu tanyoe lom, murid na murid, murid keu tanyoe trok keu tanyoe lom. Pajan putôh? Hana pajan putôh. Berusahalah untuk mengantarkan anak-anak kita ke dayah-dayah. Oh, han inoe pat laén. Oh, han pat laén dak keunoe. Han inoe dak laén. Nyang pokok lam beuet. Lam beuet. Tanyoe bèk paké-paké teutabé tanyoe. Nyoe lakèe meu'ah ho. Malam nyoe teumasuk ulôn pidato nyang paleng teuharu lôn. Ceuramah paleng teuharu lôn. Kata-kata sambutan dari pimpinan tanyoe. Meunyoe han awak nyoe keunoe intat ho laén. Itu tanda tawaduknya seorang pimpinan. Tak mementingkan diri sendiri. Sebab tanyoe meunyoe ka péng ujong, péng ukeue, péng ukeue, teutap meunyoe gob maju, hana mangat até nyan. Adak peutunggu. Dan jeulaih-jeulaih, jeulaih-jeulaih ju. Nyoe hana tôp-tôp malam nyoe. Oh, beungèh awak nyoe, bèk ho lé nyoe. Mampu susah dah. Ilôn pih kugalak that silôn jak keunoe nyoe hana diundang. Nyoe undang lôn jak cit lagèe nyan. Kena, nyoe beuking, nyoe beuking, nyoe bubuk, dak jeuet nyoe bèk na. Bèk na. Tanyoe tugas tanyoe mendidik generasi. Dia nyan. Jangan mencari kesempitan dalam kesempitan, karena iblis ketika itu berperan di dalam perbuatan kita. Abang bapak ibu tuan bandum dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Hana peue panyang dak nyan, leupah luwa tu. Dah lah ya? Oke. Intat bak beuet aneuk, intat bak beuet aneuk. Lôn aneuk lôn kuliah teungku, kiban teungku, hana masalah, jok ju kuliah. Ka kuliah, kuliah ju. Nyoe adik-adik nyang kuliah, kuliah ju. Kami juga butuh kalian nanti. Aneuk kuliah peureulée tanyoe, aneuk beuet peureulée. Kalian yang kuliah-kuliah di Banda Aceh yang sekarang pulang ke sini, teukeudi na pesantren-pesantren yang na ngon tanyoe inan, jangan kalian itu merasa minder untuk masuk ke pesantren. Itu tempat kalian juga. Teumpat awak nyoe cit. Bék enteuk meuteuoh-teuoh, "Lôn aneuk kuliah, malée lôn tamong lam pesantren, awak nyoe oh keu teungku." Bék lagée nyan. Tanyoe ureuëng Aceh teungku mandum. Awak han seumayang teungku, lôn hana seumayang. Teungku hana seumayang berarti. Tanyoe teungku mandum. Jangan minder kalian. Dan kita aneuk-aneuk santri nyoe, tanyoe aneuk-aneuk santri dek, jangan rendahkan kawan-kawan kita yang ada di kuliah. Aneuk kuliah bék peupuim-pupem ureuëng nyang jak beuet, nyang jak beuet bék pupem ureuëng jak kuliah. Tanyoe sama-sama membutuhkan, saling berkekurangan. Kelebihan tanyoe, tapeurunoe aneuk kuliah. Kelebihan awaknyan, peurunoe ma bak tanyoe. Na satu sisi kita lebih daripada mereka, di sisi lain kita kurang dibandingkan mereka deh. Kamoe nyang jak beuet, peurunoe awak nyoe jak seumayang. Awak nyoe nyang jak kuliah, peurunoe kamoe cara tarek maté. Ya. Untuk uku asoe dalam tanoh hana ikeu lam kitab. 4 kali 5 kali 20 kali 5 kali 30. Berapa isi dalamnya? Mati-mati. Kan nyang masuk kuliah dia peurunoe. Boleh tanyoe, ah. Makanya meunyoe teungku-teungku, meunyoe hana jaroe maté-maté, anjo. Pakri sang kata bagi jakeuet. Peue tapeuaré mandum, tapeukat mandum. Trok syedara tanyoe bak tanyoe, "Dek, teungku, oh, lôn na jakeuet keudè, teungku. Leubeh kureueng, teungku, kon dalam sithon nyoe meuteumé péng lôn 150 juta. Lôn ingin mengeluarkan zakat, zakat." Ah, cok ju aré. Ka tatukat. Nah, itu kon jakeuet fitrah, ha? 2,5%. 2,5%. Beudah tu'oh hetong 2,5%. Bèk enteuk beudah kheun, "Nyan bang, berarti jakeuet bang 2,5% bang." Nyang keu teungku 2,5% apa dit? Pokoknya 2,5. Nyang keu, nyoe 150, ngon modal, ngon laba dalam thon nyoe. Padit lôn peuteubiet 2,5, nyang keu 2,5. Nyai cok péng pasal lam keureutah tinggai, nyang meusaleuem hana ijok dia. Tanyoe beumuphom tanyoe. Beumeungerti. Maka inyoe keu kadang butuh tanyoe adik-adik tanyoe nyang kuliah. Awak nyoe nyang bak Akper, awak nyoe nyang bak Akbi, nyang jurusan kebidanan. Meunyoe hana awak nyoe toh, mak tukang tanggong jih meulahé ramé. Tiep thon na ureueng. Kamoe teungku jak jeuet keu bidan keunan bak awai lom. Na buet laén kamoe. Jih lagèe nyoe. Jih. Lagèe nyoe deh. Kita ada lebih di satu sisi. Kita juga harus akui kita kurang di sisi yang lain. Hei. Jeuet keu Akper perawat. Nyang culok-culok impus tu. Perawat. Di mana diajarkan culok impus? Bak kuliah. Tanyoe, tamat kawakib tabeuet, taculok impus, seulamat pasien. Makanya jangan merasa diri kita lebih baik daripada orang lain. Ya, nyan. Nyan tu didik batin tanyoe deh. Tanyoe teungku, hana mandum paih tanyoe. Aneuk kuliah meungon ngon teungku, teungku meungon ngon kuliah, aman nanggroe tanyoe, aman gampông tanyoe, saling menutupi kekurangan masing-masing. Adik abang, bapak ibu, tuan bandum yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah ya, untuk mencapai anak yang saleh, intat aneuk tanyoe bak dayah. Nyang kuliah, kuliah ju peuselesai. Bèk awak nyoe peuputoh. Ilôn teungku payah kuat beuet teungku. Lôn aneuk agam tabeuet. Lôn mak lôn ka tuha inoe mak. Ya lôn ka tuha cit. Teukeudi meuninggai ayah lôn teungoh, soe tukang baca doa keu lôn, soe tukang baca doa keu ayah lôn, lôn oh keuneuk baca doa. Bèk lagèe nyan. Kiban cit, awak nyoe kuliah beungoh kuliah ju. Di samping nyan awak nyoe beuet ideh. Di Banda Aceh, di tempat kuliah awak nyoe di Unsyiah kah lain sebagainya. Bukankah teman-teman kalian ada yang ustaz? Ngon-ngon awak nyoe na nyang ustazah. Ambil waktu saboh, cok watèe saboh meurunoe. Malam, bèk lalè awak main game. Nyoe ék han ék duek bak kafe, ék han ék duek bak kafe, kupi saboh, wifi nan free. Duek sampai teungoh malam. Kumong mata beungoh singoh. Hana manfaat. 20 tahun ke depan dek kampung ini di tangan kalian. Meunyoe meunan peukumong-kumong mata malam paki keu naseb gampông 20 thon ukeue, kok habéh kumong-kumong buet teuôt mandum dah singoh. Belajar kalian. Meunoe. Untuk tak, nyang keu lôn payah lôn marit. Kamoe bahasa kamoe idéh kon gaya gas ya kamoe idéh. Gini ya, belajar kalian sebaik mungkin, dak jeuet kalau bisa jangan khianati orang tua kalian. Bék khianat bak ureuëng tuha awaknyoe. Kon mangat kamoe peusapat péng inoe untuk bayeue SPP awaknyoe. Kon seumudah kami membalik telapak tangan kami mencari duit, minta pekerjaan inoe untuk bayeue beulanja awaknyoe idéh. Untuk bayeue péng awaknyoe idéh kuliah, sidang awaknyoe. Dan tanyoe aneuk dayah lagée nyan cit. Awaknyoe pike mangat that ureuëng chik tanyoe kirém-kirém péng 500, 600 sibuleuen na. Makai bék cok péng bloe paket. Tateupeue tanyoe ureuëng chik tanyoe tueng tupah di gampông. HP Android tapake. Paket 120. Tinggai 380. Rukok keudeh keunoe. Abéh péng. 500, 15 uroe. 16 uroe lakée lom. Tapike ayah tanyoe ngon mak tanyoe dong geupike. Na peuet teuk iyup tanyoe. Beusadar nyoe keunan. Na nyang sikureueng. Nyan nyang geupike. Tapi karena kegigihan dan keyakinan orang tua kita, beliau-beliau nyang seubeutôi cit ka yakin nyan hana sanggup, tapi karena keyakinan agar anaknya bisa menjadi orang di kemudian hari, diusaha. Nyoe adék-adék lôn beuingat, Dek. Bék tapeusama kitab tanyoe ngon kitab-kitab ureuëng-ureuëng nyang na, Dek. Kadang-kadang gob pakai Beirut, kadang-kadang gob pakai kitab nyoe, le kitab alat. Tanyoe tatanyong bak ureuëng chik tanyoe, na péng yah ngon bloe kitab bantu lôn? Hana, bloe kitab kurikulum dong ilée. Kalau seandai hana kitab bantu, bisa tapakai kitab ngon siat pulang, bék puwoe. Nyoe ka peunyakét nyoe ya dayah tuwoe pulang. Nyoe watée keunong DO nyoe pesantren puwoe ngon kitab gob, nyan dah tuwoe hana dia umpoi. Nyan, nyan, dah gob, ha. Nang, nang, ha. Tu rumoh nyoe laén na ni kon nan lôn ho, cah dong kubloe kitab nyoe. Oke. Dan tanyoe, Dek, nyang gadôh-gadôh kitab i pesantren, ka tawoe u gampông, umpama tuwoe geupulang lé ngon tanyoe, hana peuharab lé, peuidin ju. Niet wakaf ju, ha. Jih nak gobnyan nyang wakaf, gobnyan nyang baca meuteumé pahala, tanyoe meuteumé pahala. Na péng bloe laén. Ya, ya. Wah, ék lôn nunggu, meuhai dak kubloe tunggu, meuhai dak kubloe. Meunyoe han ék tapeumeu'ah desya syedara tanyoe, dek, itu bertanda kita sombong, bahwa kita merasa bahwa diri kita lebih suci dibandingkan dia. Tanyoe le cit desya. Padit boh tulok bak tajau. Oh, hana i pesantren ka dari gampông-gampông. Iji beusadar tanyoe, ha. Ya, mama, ya, ji. Oh, ibu kan, ji. Watée uroe raya meu'ah desya, meu'ah desya. Sesakit apapun hati kita, bila dia datang kepada kita untuk memohon maaf, yakinlah bak watée nyan peumeu'ah desya, karena kita juga mempunyai silap dan salah. Bila mudah batin kita memaafkan kesalahan saudara kita, maka Allah akan mudah mengampuni dosa dan kesalahan kita sendiri. Ente kan lagée peuampon desya lôn makcik, hana kupeuampon desya kah. Sakét that até lôn. Teuh lagée nyan, ampon. Ampon desya lôn makcik, ka peuampon cit desya makcik. Ka pat kon cit peumeu'ah donya akhirat. Donya marit, apa peugah haba lagée biasa. Orang yang memutuskan tali silaturahmi dengan saudaranya lebih daripada 3 hari, meucungom-cungom lebih daripada 3 hari, lebih baik Fir'aun dibandingkan dia. Lebih hina dia dibandingkan dengan Fir'aun laknatillah alaih. Ini pengakuan syaitan, pengakuan iblis. Ibu bapak tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Kaya di alam barzakh nanti, anak yang soleh berperan penting untuk membantu kita seorang orang tua ini. Lheueh nyan pat lom, di mana lagi? Setelah itu di mana lagi? Kita butuh bantuan anak. Yang terakhir, ibu bapak tuan bandum, ya. Yang terakhir, ketika kita sampai ke dalam neraka Allah nanti di akhirat. Nyoe umpama, nyoe umpama abang, nyoe umpama makcik. Tanyoe singoh watée geutimang umpama tamong nuraka. Talakée cit bék, meunyoe oi inan ho tajak. Nyoe seujatah tanyoe inan. Meunyoe oi anco buet tanyoe mak ho tajak. Pulan bin Pulen dari gampông Pulen, ék keunoe. Tanyoe kon taék keunan. Bak taék. Lagée nyan tadong ateueh céng tanyong lé malaikat watée nyan ka siap, wahai hamba Allah, ka malaikat. Meunan geutimang lé malaikat, jitron bloh céng blah wie jak bak tanoh. Kheun lé malaikat, "Lam mak, woi makcik. Tungang dak gampông nyan." Dikuk malaikat. Mayang na? Gogo na, di gogo aneuk. Puasa? Nyoe na woi rumoh kupuasa malaikat, nyoe na kumbukée rodo lôn na. Hai deh ju, kheun malaikat. Tamong lam nuraka, bah. Dilikot nyan ék tanyoe, kakak. Tamong lam nuraka. Dilikot nyan ék aneuk tanyoe. Aneuk nyang na tadidik bak agama, dia salat dan tahu bagaimana cara melakukan salat yang benar. Ka siap, wahai hamba Allah? Sudah, malaikat. Meunan geucéng, tron blah neun biôh. Alhamdulillah walillahil hamd. Udkhuluha bisalamin aminin. Salamun qaulan mir rabbir rahim. Selamat mendapatkan ucapan selamat daripada Tuhan yang Maha Penyayang. Tamong ke dalam surga dengan kesejahteraan dan keselamatan, kheun lé malaikat. Aneuk tanyoe nyang di ateueh céng watée nyan, bang, yang pertama ditanyakan kepada malaikat, peue? Ureuëng chik lôn pat, malaikat? Nyan teuh ureuëng chik kah? Nyang dua droe sigohlom lôn ho. Kheun lé malaikat, "Lah, oi, ancu dah, eh. Oh, ancu dua droe." Kon masalah ancu, malaikat, pat awaknyan. Awaknyan idéh. Malon? Gata keudéh. Malaikat. Ka seb that lôn peuhék mak ngon ayah lôn watée di donya dilée, malaikat. 9 bulan 10 hari ibuku mengandungku, nyawa taruhannya ketika dia melahirkanku. Ayah lôn bak geumeumita keu ulôn watée nyan, malaikat. Hana geupeuduli keunong sipak bak gob, hana peuduli keunong teunak bak gob, nyang beulanja lôn u pesantren, tetap dia mencari dan mengusahakannya. Ka seb that lôn peuhék awaknyan, malaikat, watée mantong di donya. Hari ini, malaikat, bila mereka sengsara, biarkan saya ikut sengsara bersama mereka. Kheun lé malaikat, "Maksud kah peue nyoe?" Meunyoe awaknyan lam nuraka, malaikat, bah keu lôn tamong nuraka sajan. "Oh, hana bisa," kheun lé malaikat, "bèk. Di gata soe syeuruga, hana tamong lam nuraka." "Meunyoe hana bisa lôn tamong nuraka, malaikat, cabot mak ngon ayah lôn dari lam nuraka." Nyan pih han jeuet. Manyang jeuet kiban jeuet, kheun lé aneuk tanyoe. Nyang jeuet awak bak keuinan ka kajak jeuet. Oh, han, malaikat. Teungoh dakwa-dakwa watée nyan, turun perintah Allah kepada malaikat. "Malaikat!" "Na lôn, Tuhan." "Ya Allah." "Cabot balek ureuëng chik nyan. Sudah Kuampuni dosa dan kesalahan orang tuanya karena dia memiliki seorang anak yang taat dan patuh kepada-Ku dan Rasul-Ku. Cabot, cabot!" Jinoe ju. Hana na, Zabaniyah, Zabaniyah nyang ban tamong dua droe tarek balek. Tarek balek. Hana na Zabaniyah, pulan bin pulan, pulan binti pulan, beutôi. Tanyoe, betapa bahagianya kita, bang, kakak, apabila yang dipanggil ketika itu adalah nama kita. Teuntée tajak, pakon ayah tanyoe hui? Oh, dan aneuk tanyoe nyang tuha preh, oh, kadang. Geutanyoe. Tapi betapa kecewa dan menyesalnya kita, kakak ibu, abang bapak, ketika yang dipanggil adalah tetangga kita sendiri. Tatanyong bak lakoe tanyoe, pakon makcik ai hui? Ho. Tanyong bak makcik ai, pakon tanyoe ai hui? Tanyong bak makcik. Makcik, pakon ai hui, makcik? Ilôn na aneuk lôn preh deh di ateueh. Oh, iji na aneuk i preh. Tanyong, tanyong, tanyong bak lakoe tanyoe. Aneuk tanyoe pat? Takalon likot. Tujoh, ban tujoh, meuriti likot. Apa dah? Kau meuasek ulèe tanyoe, mak? Hana harapan. Nyang ubit bak sagoe jih. Penyesalan di sana akan timbul. Tapi nasi sudah menjadi bubur, apa yang mau dikata? Habéh. Makanya kakak dan tuan ban bandum, sebelum masa ini sampai kepada kita, paksa-paksa droe intat aneuk bak dayah, paksa-paksa droe intat aneuk bak balai-balai pengajian. Insya Allah, ngon demikian kita nanti, walaupun kadang tamong nuraka singoh, talakée cit bèk, umpama, na mantong harapan, yaitu ketika anak kita datang menjemput kita nantinya. Abang, bapak, ibu, lôn tuan ban bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe keuh nyoe fungsi daripada anak yang saleh atau aneuk yang salehah. Hadirin kaum muslimin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe sijeuem siteungoh ka lôn tuan dong dikeue bapak ibu. Hana bisa lôn dong treb lé ibu bapak. Ka hoyong lôn. Nyoe gohlom piôh-piôh lom. Nyoe malam nyoe reuncana woe inoe lôn beurangkat Aceh Utara. Awak nyoe doa keu beuseulamat, gunong Seulawah hantu. Boleh pun tu. Nyoe seulamat doa keu bu. Bèk awak nyoe peukin. Amin pun. Nyan keu. Jadi, ibu bapak, kadang na silap bak lôn marit. Tupéh até ibu bapak gasa, tutoe lôn tuan, lôn lakèe meu'ah, beurayeuk that meu'ah. Ka ibu bapak peumeu'ah? Tameudoa nyang tawoe jua na beudakaran tu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا. ولجدنا ولجدتنا ولأستاذنا ولمشايخنا ولجيراننا ولصاحبنا ولمن أحب إلينا ولمن أساء إلينا ولإخواننا ولأخواتنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا